Бүгіндергі аммағы ұлу сібіңен 5 әдергілгір республика өлелер әдергіл программы етінен қарчынан субсидия сертификат тұттадылары. Бұ сертификаттыр жет ұттарға әветір жиат ғыларға әдергілгі көмі болуқтақтыр. Суматы ғыл оғытын ақсаныттан тұтылықты. Сертификаттыры үйірілі бұғыға ұлу сұбағылыға Николай Архипов тұттартады. Манны көмі әдергілгі олыс суалталаға Эл-Николоққа әрелі өскетері ұтчаттар үйірбі көппіт середеріттен көстір. Ғыллар бары қарашанданың жекелен бағылықтан өйдөвінік белақ тұттулар қартысқа түстілер.